Catherine Syahid. Marejjing. Engka di Palestina. Iyaro tau massarangnge nanya tubuhe, ri laleng matena dia memperjuangkan agama Allah. Akan tetapi, ada intervensi dan integrasi antara ulama mengatakan demikian bahwa belum tentu iyaro to mammusue, bukan, bukan. Belum tentu iyaro to de' nammusue, belum tentu iyaro to de' nammusue ri lalenna agama Allah Ta'ala de' melolo syahid. Belum tentu. Ternyata engka pendapat ulama mengatakan, narekko engka anak-anak mattutu paddissengeng, narapi ajalenna, dia masuk kategori pada syahid. Bahkan juga ada ulama yang berpendapat bahwa narekko engka lapong makkunrai mimmanai narapi ajalenna, dia masuk kategori syahid. Narekko engka lapong anak-anak burane makanja